Atate wanga ndine nyamata wanu sakachikena King K. Sikuti ndi King K wanu ayi, komano monga mfumu kali inuyo nde mfumu za mafumu. Atate wanga ndikudziwa zakuti mmadziwa, zakuti ndimadziwa, zakuti iniyo mmadziwa amene ulili umphawi wanga. Ukungokulirakulira mwamphamvu pa moyo wanga, ngakhale ndimavala zofina ndi za black kumaloto kwanga ndipono zimagwirizana ndi moyo wanga weniweni. Ndikudziwa matanganidwa kwambiri, komano ingomonetsani nkoni nyamata wanu chikondi, ndithandizeni. Monga ndikupita mwachonchimo za mamiliyoni omwe munandilonjeza mmoyo mwanga, mukhoza kungonditumizira olo 200k padakali panopa, mundilole thupi langa ndi mzimu wanga zigwirizane pamodzi. Kupewa kuti network ingathawe. Ndikungofunsa, sikuti ndikulamulirayi. Nyamata wanu Kalistus mtendere. Abwana waleti yanu bwana waleti yanu bwana abwana chifukwa chani muli pachangu chonchi? Mwaba china chilichonse muchita upanga liwiro chonchi ngati mbava. Ndingakuthandize. Mukhoza ndithandiza? Abwana ndine amene ndikuyenda kuthandizani. Waleti yanu. Kalanga ine. Zikomo. Uli ndi khalidwe labwino zikomo. Hey abwana, mukupita mwachonchomo basi. Pali vuto lililonse? Sikuti pali vuto kwenikweni za chinthu chimene cheche. Mukudziwa mutataya waleti yanu ine ndinayidola kenako ndikumakuthamangirani pomwe ndimakuthamangirani pambuyo choncho. Chakudya changa chammawa chinatayika pomwe ndimakuthamangirani pambuyo pano. Ndesi sindidziwa ngati mungathe ndipatsa kenaka kuti ndikathe. Vuto ndilo kuti ineyo zikomo bwana, sikuti mafuna otenga kalikosayi. Mudzaona komwe muzapita nthawi ina. Sindimafuna chakudya chammawa, ndimangofuna ndalamazi. Hey. Kalistus, too much wala, plenty yanga. You're just like a radio. You sabi talk, but you know they do. You know get money, but you want to get and post yo. Signs and wonders, na him with the CEO. I don't tire for your matter. I don't tire for your case. Everywhere you go, you scatter. You know the looky person face. Kalistus yawa. Oh yeah, me kuna give a mark and tower. Tamoni ni munthu amene akubwerayo. Chifukwa chani nkhope yake ili yamphamvu chonchi? Zili ngati wakwiya kwambiri ndi tsogolo lake. Ndikangoti ndayitulutsa iyeyu akhoza kundionongera tsogolo langa. Muli bwanji bwana? Sakuyankhaso ayi. Vuto lake ndi lalikulu posa langa. Ndi anthu otaniso amene adutsa pamalo anowa. Amene akuoneka ngati woopsa. Odi ndizipatse ulemu ndekha ndipo nkhale moyo. Odi ndisinthe malo ano sali bwino ayi. Bangono kaye bwana. Mwata waleti yanu inatayika. Nthawi yake mzese okhawa samala. Anthu ndi anjala kwambiri. Munayona patipo mama. Munagwesa mwe madusa papa. Zoona zikomo mama. Zikomo mama. Hey, zikomo. Hey. Vuto ndi chani? Ndalama zanga zasowa. Bangono kaye. Mama singatha kubasani mpala. Siningatha udikira.
509 ngomaliza ndinali ndikutamanga munjiramu ndipo ndikadatha kugwiritsa ntchito transport komwe ndimapitawo. Mama mukuyenera kundibwezera pepani pa zimenezo koma silindatengayi. azakhale ndingadziwe bwanji ine zimenezo palibe ma CCTV olo ma VR kuti ndingatobwereza kuti ndidziwe kuti munatenga kupenayi. Ndatha ine silingathanso kupita ku interview anthu akumudzi kwathu ndamene akutumani. Mama mukane ndipasa ndalama zanga pompano. Zili bwino. Silingavomera. Silingavomera. Zabwino. Hey. 500 ndalanga. Chabwino tengani. Landilani. Mama sina kupangisa naye sina nene kuti zagwira ntchito. Zikomo kwambiri. Munayona pali mama? Ndinayitola pabwalopo. Mwachidziwikene chaka mtima mwandi pomwe mathamanga. Zikomo mama. Madam. Ndalama zomwe zinali kale zili kuti? Chani? Ndezi utanthauza chani mukati chani? Ndinali 509 nkati mwa waletimu. Ndimafuna kugwiritsa ntchito transport kupita ku interview. Ndinali ndikuyenda njira zachiduwe foti ndalama ndiyoperewera. Ndikadatha kugwiritsa ntchito 509 ikadakwanira ndi munduza kuti chani? Ziutanthauza chani zimenezo? Madam tandibwezere ndalama yanga musandolole kuti ndikuwe pano. Simufuna ndipatsa chabwino ndikuwa ndipo anthu asonkhana pompano. Anthu tabwerani tamoneni wakubayi wanditengera ndalama zanga. Ukufuna ukuwa tabwerani. Chabwino tendikuwe tabwerani. Anthu tabwerani. Hey anthu tabwera mzanditandize. Madam tadikani. Madam ndikukuwa kwanuku tingonena kuti ndi mulungu amene atakuweruze. Mulungu yemweyo eti akulanga iweyo. Chitsilu mafuna ndibela ineyo. Mukuyankhula zokuza ndalama zanga tupamene. Chitsilu amene ndiwozelezeka. Odi ndingozisiya basi ndizipita. Ndathana nazo izi ndathana nazo. Sindikuyenda kuchitanso ntchito imene sikuti ndinasayinirayi. Odi ndingoyitseka basi. Tithokoze mulungu kuti anthu sanatuluka adakandiwotcheni pa moyo wangawo. You're just like a radio, you sabi talk but you know they do. You know get money but you want to dengue and post you. Signs and wonders, na him with the CEO. Amwene! Yeah! There's nothing anyone like me could not handle. Skobo. Jijani kodi. Tafika pa jackpot. Jackpot? Izi ndizabwino kwambiri. Ndalama zingati zili mmenemo. Sikuti ndanganamo ayi. Koma ano moji amene mwene akame amathamangitsira mukuoneka kuti muchinthu china chake chachikulu. Ndiyeno madolo pano patiganizira za jackpot mwana. Mulibe kanthu mopanda kanthu. Chili kuti chitsiru chimenecho. Ndinamuzembera. Iya ndameneyo. Hey, Tata ine. Yawadeo.
Football season has started. OneXBet became PSG's official partner, which further proved that OneXBet is the best and most reliable betting platform. Bet on Premier League and other championships on OneXBet and get a 300% bonus using my promo code YAWA. Don't forget, OneXBet gives you a free bet if you lose when you use the no risk bet offer. Like I always say, betting is risky and betting is not for kids.